Aytmaten tiyessetmatin, sslam Ṛebbi fell-awen. Tagnit-agi nettidir d tagnit iweɛṛen s waṭas. Walakin am akken qqaren imezwura, di ṭṭiq i d-ittban urfiq. Win i ɣ-d-ixelqen, yenna-yaɣ-d di Leqran, وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. U Ṛebbi subḥanahu iḥemmel ad iwali الأثر n nniɛma، أثر نعمته على عبده. U Ṛebbi yenna-d: فاستبقوا الخيرات. Deg ussan-agi, ilaq bnadem ad mzazzalen ɣer lxir. Llan ixeddamen ur lḥiqen ara iman-nsen, ur qeḍɛen ara iman-nsen. Ahat ma yella yeffeɣ, yexdem, yewwi-d lqut, ma yella ur yeffiɣ ara, ugad-agi, yeɛni, yettwaḥebsen, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, الإجراءات-agi, yeɛni, الصحية، الحجر الصحي, Allah ɣaleb fell-asen. Ilaq ugad yesɛan umi yefka Ṛebbi lxir gar ifassen-nsen, ur ilaq ara ad ttun imeɣban, ad ttun igellilen, ad ttun tuǧǧal, igujilen. Ixi qqaren deg wawal, amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, telliḍ-aɣ ifassen, di lweqt-agi ilaq ad nemɛawan, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus.